prescha as metta Armon in viadi vers chasa. Il tschêl s'ins-chürischa. Il vent ha raspà il nüvlom sur la muntogna, ils gials chantan a tot pudair. Sfrantunöds da lontan, sajettas sclerischan il tschêl. Ün dret temporal da stà as s-chadagna. San e salv riva l'ultim mumaint aint da porta.